Añár nam óilde Moloi Húsen Ahmod, añár hotá no fúnile ítara bekkúnor moot. Eé? Assalamu alaikum. Aijja tuáñra Moloi ki hossó tuáñra? Sair thénga goru dhaker de, zine dhaker, hín kafer, hín kafer, hín kafer. Fúinno né? Zine niki moloi ókkolore tecára, moloi ókkolore hóde engore, iín hóde kafer. Hon córiyot, tuñí hon kitabor mazé faiyó de, Moga kitabot náki, ki dini kitabot náki, tui ki, ibá kiyót faiyó de tuáñra? Uggúa Allar mazé hoiyé de, uggúa kafer mori giyói, kafer uggúa mori giyói, hoiyé de, kafer uggúa mori giyói, no hottó hoiyé. Manúic íba dóri motor thaimor mazé dóri Allar yad goijjé dóile manúic íbare Allaye jonnotot dibo né jahannamot dibo, yían añára tuáñra hoi no fari. Eé, tuáñra keéngorí ettór manúic cúdunor tuáñra kafer buli hoiyóre endilla fatuwa dór, eduggún manúic dola gorí bekkúnoré tuáñrar gobá banodde né? Moilla Allaré ki juwab dibo koboror bútore? Eé, arekkán ki hossó? Incáallah, kemfor zominottú hótom óibo incáallah. Mujahid báiyain ókkolore húciyar gorá zar. Ó mujahid báiyain ókkol, hoçé asó, húciyar táko. Toluwar dórai rakó, ostro dórai rakó. Batel abar matare usol gorí dibolla sar. Batel abar matare. Fúinno né? Eé, átiyar hóde ottisari mottisari hóde iín dola gorí rakó, teluwar hóde dórai rakó. Kiyólla, kura haçahaçi ót ni hoçé? Eé, hoçé boddú kura faiyé falla bec gorí ere. Hábar torika fúrai giyói, ya torika nelódde falla ibá. Ki raká foredde? Iín tuáñra ki jihad gor, tuáñra iín ki goródde nizor koumoré? Eé? Tuáñrare uggúa insán maron, guñça insaniyot mari felon. Tuáñra iín foijjó né fonná? Eé? Uggúa insanore Allar mazé dawot de de maincóttu diyan tinnan jinis nizor bútore táa foribó. Ekkán óilde dawot de de maincóttu bicí sobur táa foribó. Alla, tuñí dóri hókkor mazé óile tuñí Allaré diba de bisar, bondare no. Eé? Tuñí bekkún uzu, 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 uzu ham iín bekkún gorí gorí ere, tuáñttú sobur gorá foribó. Endilla dó asé de, honikke dóri, "Ei, no buzér den," hoiyére, "Iín ki gottá asé de," hoiyére dóri maincé át tullé dóile, yá yó sobur gorá foribó. Yá tuñí iín ki goródde, uggúa ettírin uggúa fualla tuáñra zendilla hángama gorór, eé, foriyar decór mazé añáráre Allaye raikké de, dec yíanor mazé añárar maa bonaindóre, añárar dada dadire, tuáñrattú e dec yíanor mazé keéngorí táa foribó. Haçahaçi maramarir hotá hoódde sailé bekkún háñsuri háñsuri moloi ókkol bekkúnoré dhefoçot sai age lorair mazé. Decót góló gocé, tuáñra zaga goró gocé, añárar koumgín bekkún lizó gocé. Bicí duk faddóni Bangladecór mazé. Adár ettá dhahañdhi gorí óre utar zar fógguwa lizar goi, utar gura fógguwa lizar goi, utar inúgguwa lizar goi. Tuáñra inolla hotá tuilló né, inor abas tuilló né? Eé? Bura ettó dilla kidnap gorí félar, ún gorí félar, inolla tuáñra maittó né? Inolla tuáñra kessú hoiyó né? Uggúa fua gana gar hoiyóre tar gana íba viral óiye moto tuáñra bekkún tar fisáli viral óballa dór foredde. Din ki din, Allar mazé Allaye Kuran nazil goijjé de né? E Kuran íba fori fori tuáñra íbaré tarjuma goró na? Koumoré iín buzó na? Tuáñra uçé din thiya fata háta di fan háiyére, haror mazé bála bála hána faddin háiyére, aiyére eçé kursir uore boiyére, maik uggúa loiyére, gáu, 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 gáu goillé óibo né? Eé? Dini hotá hoó na. Maincóre Allaré sine de kolmar maáni hoó na. Iín no, tuáñra edduggún manúic dola gorí, engorí, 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 tuáñra iín ki goródde? Aijja fottí din der Bangla kemottu manúic kidnap gorí lizar goi, gura fuain sur gorí lizar goi, un engorí lizar goi, maiya fuain loiyére giyattú, doriyattú faraiyére, India lizar, bisi félar, uçé bisi félar, uçé engorí. Tuáñra inolla mati no faró. Eé? Tuáñra inolla zaga banai no faró. Manúic goli faredde zagar mazé endilla endilla dhahañdhi óre de tuáñra iín dóri no faró. Eé? Etolla tuáñrare hoóidde, tuáñrar fua aññí uggúa yó de Arkani fua. Aññí honó aijja honó ekka ekka gorí aññí tuáñrare iín bekkún dekí, akérottú ki hoódde, aññí hoódde maf gorí di, añára maf gorí di, fúrai giyói. Te edduggún iín kiyólla goijjó de? Moille tuáñra Allaré ki tuáñra jonnotor bacarot faiyó de niki? Eé? Tuáñra duniyar maincóre engorí aró, tuñí nize bazi uçó na. Ar hodúnore iín kiyólla hoódde? E engor ungor ítarar hotá fúni añár Arkani báiyain honikka kessú no goríyo. Dilor mazé Allar dhor rakó, Allaré sino. Ki goillé jonnotot zaiyum de, ki goillé Allar dórattu basiyum de, iín cíko. Eé? Añár nam Moloi Húsen Ahmod, aññí uggúa Saudi Arabottu. Incáalla, tuáñra bekkúnoré hoói de endilla yá. Añár nam óilde Moloi Húsen Ahmod, añár hotá no fúnile, ítara bekkúnor moot, eé? Allaré dhora de iín cíko. Allaye hondilla gorí óre iín cíko. Tuáñra ekkán ayat no foró Kuranor. Allaye eén hoiyé de, un hoiyé de, hoiyóre hádis sófan gorí, aldú faldú hotá hodún hoó, tuáñra hodún hotá iín añárar kitabot foijjí de inor mazé nái. Keéngorí óre tuáñra maramari dibálla teluwar daro maro hoiyóre engorí óre tuáñra hoçé ki decót lorai gottó zodde ni? Eé? Gorifor fuaindór mari hái, gorifor fuaindór giya gorí hái. Akér tuáñr de zogara loi gorifor fuain niki? Ó bái, añár hotá golot no buzí, aññí honóre attack gorí de no. Itarare aññí Allaré sin foriso gorí di de. Allaré dhoro. Allaré bekkúnottú moille, bekkúnottú hísab kitab gora foribó, ede honó añár foti añár foijja no zabo, añár maa baf no zabo, añár beçi fuain no zabo. Bóiyo de nai. Eé? Toi tuáñra eén no gorí, añár hotá kán buzí faijjó buli acá gorí. Wassalamu alaikum, tuáñra bekkúnoré. Itarar hotá fúniyóre tuáñra honókkán gollot giya, ita inor hotá fúni honókkán gollot giya ham, inor hotá loiyóre gorí no félaiyó. Añára Arkani báiyain, Allaré bekkúne dhoro, Kuran fori fori Kuranor maáni hoó. Buijjó né? Kuranoré tarjuma goró, endilla endilla bála bála zagat zai. Endilla no, goródde ín bekkún gollot. Hotá hodún hoói hoói ín itará hoçé be jonnotor bocor, itarare Allaye ferista lamai diye fán gorí, itará koumoré hotá hoódde ín ekkán oddó sóiyi no. Allar hotá hoití, dini hotá hoití, manúic íbattú fiçaiya há foribó, manúic íbattú sobur táa foribó. Hár kessú Allaré hoó foribó. Sóidat fori fori ere, ya Allah, aññí yiánor mazé onor loi razi. Añáráre fiçai dóile, ya Allah, aññí yiánor mazé onor loi razi. Ya Allah, tuáñr duniyar imtihán ín bekkúnottú onolla kurbani, onolla razi, foranor endilla gorí ere giya gorá foribó, boddac gorá foribó, sobur gorá foribó. Tuáñra eçé hodún eçé fa hu gorí ere. Eé? Gom zogói, cúndor gorí añár hotá kán buzí faribálla, incáalla añár hotá yián e moloinor hañsé zabo, incáalla. Añár Arkani báiyain ókkol foóñso, Allar dhore foida ói zogói, taráttu dilor mazé. Tará no buzé de ham hodúnoré aññí buzái diyé. Wassalamu alaikum. Añár nam óilde Molo Husen Ahmod, añár hotá no fúnile tará bekkúnor mot.